Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti higante nga igat. Tampok itangal daw itipad nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Si Kaitan Nicolas, apo. Ngam saan nga amo dagiti tagabantay at dua ti kinatao ti amamuda ani Agilos. Ket saanen anas ken ama-amuan dapay apong. Anya nga ti aramiden ta dito'y ti soor. Bumatok ta apong. Ha? Nalaing kamit nga aglawon saan ka di? Uwan ha? Siyak ide, ti mangibibos iti igat, iti karayan, iti tirad-tirad. Naistoryam kanyak daytan apong. Ado, tinakaraman iti nakamelak nga igat, kanda dumapay alamas. Ita, bumatok ta. Sa pulong ta di higanti nga igat. Narungsot lakit giday, yay. Isungag sa gana ta apong. May kan ka ita iti pan nakabalin. Akaba ilam ti agtalinag iti lansad ti danaw. Asaan ka amalmas? Ay, ay, nagsaya atat. Wan apong. Pan nakabalin day ta. Nga impaiken ka ti video san dagiti angin. Yakap mo nga dakastapan nakabalin, nanay kadkanyak. Ado pa'y ti saan mo ana diskubre akaba ilam apong. Ngem, ininot day ta ang matakwatan. Nagsaya atan. Agbalinak mo tan nga immortal, lakas ken ka. Aginggat adak di lubong nyo. Imet mo dagita apan nakabalin apong. Ana, bumatok tan. Sige, agbilang ta. May isa. Dua. Alo! Nagsaya atan. Kaslasaan met alansad ti adalam adanaw ti ayan takulas. Hahahay. At dati angin ka data apong. Iso akasla datamit lang iti takdang. Ay, ha? Naglaingan na kito'y atap tao. Yay, Saan nakakal? nagsaw ti udang. At data iti lubong da apong. Iso ang mangag. Kan maawatan ta ti ibagbagada. Maawatan da ti ibagata kadakwada. Nagsaya atan. Ay, sika nga udang. Di kayak buteng kada kami. Sanda kayo, nga danuan. Kaputa saan kami ako makamal. Nasaya at ikay agbasak-basak dito'y teritoryo mi. Nung agaramit kayo ikimadi. Nakarit kamot nga udang. Saan kayo akaritin? Kinunayo mo't saan kayo ako makamal? Nukasta. Naanos kayo kadagiti saan ako makamal. Wala. Nang runakat nakarangrangas da. Agasem. Saan da apakawanan? Ultimo dagiti kuros. Awan ibati da ama sayot. Iti ikat da. No agkamal da dito'y tanaw. Kasta dagiti ko makamal. Basta masida. Awan ibulang da basta masayot iti iwayat da nga ikat. Ngam agore kayo. Anyat kagarayo dito'y lubong mi. Kan apay asaan kayo amalmas. Kas kadagiti dadto maatao. Jak may lawlawag ti sungpat ti salodsod mo. Ha? Ay! At dan tihiganting agsida iti udang. Panawan kan dita. Ha? Naminsan la ako'y adna. Nakaadayon ni udang. Ay, ha? Igan tinaigan. Umayan. Ay, Nicolas! Ayan man! Ay! Nasiglat at talaga. Nalibasan nakti higanti nga igat. Di ta tinagturungan na. Surutak. Diliwan mi asibidad dayjay. Kat itakdang mi. Iso ti ipakita mi kadagiti tagabantay. Tapno mamati da nga adapagad dito'y danaw. Agapuanan ti sabali ang nabiyag. Saan kat agapuanan ti kapada da a tao? Makikita ko ti higanti nga igat iti adayo. At pulpulipulan na.
Gayam matao! Gayam! Ha? Gayam! Agsaw ti bunog. Apay bunog! Anya ti kabutang mo? Kay ari-ari ay ganti nga igat! At pinulipulan na tao! Ha? Ni Apong Bubod. Agyamanak gayem bunog. Tulungak ni Apong Bubod. Pangipanan nga ta kanyak da ito'y nga igat! Ay! Pinulipulan nak! Amok adi nakaranta apatayan. Di namot irut-utan ti panang pulipul na kanyak! Ay! Saan ka patayon? Inayon ka kadag iti balot ko iti rukip ti dakkel na bato. Ha? Agsawo ka? Nagsaw tupay. Saan akit din na makasao? Pilosopo pa'y da ito'y nga igat! Saan agagaway nga igat? Amok da ita! Kaputan ay dumduma ti kadakkel mo! Kasla kadakkel ti biklat ti kadakkel mo! Naglukmag akas lalop po ti bagim! Ay! Naranggas kayo at tao. Iswa makita yung matita ti kinaranggas mi. Kabalan na kayong matatiliwan kan parigatan. Sa kalpasan na, sidaan na kayo. Aka si Aramiden yung kadagay tinabiyag ti karayan. Anya! Adon yan nagtiigat ti tiniliwyo nga impukatot. Rawat kayo iti lamas. Da kayo at tao. Uray matsika! Kuna dagiti babasit alamos dito'y tanaw asid sidam ida! Iso kabutang daka! Dagiti pan anawa babasit alamas ti kagurak. Isuda tibus posok ko. Dito'y ka. Lipitan ka iti nagpautan ti dua bato. Tapno saan ka makaalis. Ay, saan? Ay, hinalipik ako! Saan ka makakal dito'y? Di ka matanagan. Adda ka nga duam dita. Ay, kadatalo nalipit mo't iti bato dita. Ang purawdan. Natayan da kita. Awanen. Jakon makita ti ayan ti igat anang pulipul ka ni Apong Bubod. Kasano da ito yan? Gayam! Gayam! Ti bunog. Oh! Apay bunog! Ijay! Atay jay ti ganti nga igat! Ijay banda! Dita ti pagnam! No kasta? Di tangarot ti turungag. Inan-ano na nga kami Apong Bubod. Apay ajak makita. Awanyan tay gayam ko atao. Sindangatan iganti nga igat. Naimbag nga oras mo, Udang. Apay nga isang sanit ka. Tay gayam ko atao. Kanuam ka di. Wen? Ni Apong ko abubod day jay. Awanan. Sinda ni iganti nga igat. Saan na asinda? Masiguradok day ta. Nga ta. Nakitam. Saan? Ngam amok asaan na asinda. Sidaan kayo. Anday tanti ang sida iti kapadak alamas. Imbag ta napig sa tikoy ad ni Udang. Nakaadayo adagos. Shakti sangwam, igat! Andino kayang kabutang. Asino ka? Nuray at dakay tilansat ti danaw. Kat nakatakter day takaslan na balisong abok mo. Shakti sangwam! Naranggas ka! Iso a panawanan tapno agibos ti kinaranggas mo iti padam anabiyag! Nagagagaya man akay ka! Ulipulan nakgayam ti ko nama! Kasapulan ti panagbaliw ko. Ipugaw ko aminan nga angin iti unag. Alipugpug!
Ah! Ah! Nagpaliw tilangam! Ah! Pinagkawikaw ko ti bagim igat. Saan ka basta paksyatan dito'y lubong yo? Kaputa kayat ko amamuan. No apay anaranggas kalaunay kadagiti padam anabiyag. Awan bibiyang mo! No di mo'y bagatirason mo. Mapilitan na amang laddit di ta ulom. Babaan ti takkel abato di ta abay mo. Saan? Kat apaman amatay ka. Ah! Bukase, ti panagkawikaw mo. Ah! Itakdang ka. Kat ited ka kadagiti kumakamal. Nagururay iti takdang. Saan? Saan? Numaited kan kadakwada. Ah! Pulpugan da kan. Ah! Sada kan to gergereten. Silyan danton ti karnem. Ah! Kat pulutanen da kan. Mayanod kanton, babaan iti arak. Kat agdisuor ton tilaslasag mo. Iti buksit dagiti tao. Ah! Saan? Diyan kayat! Saan? Ah! Ita, ibagam nga ruden, no apay anaranggas kalaunay. Ah! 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 Kwa! Ah! Diyan may baga! Kasta. Itulit ko nga ruden day tabato iti apay. Ah! Saan? Pangasim tao! Saan? Dinakladitan tita ba to? Ibagam nga ruden ti rason mo. Ah! Ah! Ada! Mang bilbilin kanyak! Saan akmut kat gagangay ngayigat? Day tati kayat ko amangke. Ah! Amok asaan ka agagangay nga igat. Ngem kayat ko asi ka amismo ti mangibaga iti dayta. Ah! Sana agagangay ngayigat? Ah! Jakmat pagayatan iti damot araramidag. Narawat aklaunay. Kat... Uraigat aklang. Damay konsensya ko. Ita, ibagam nga ruden no asino ti mangbilbilin kan ka. Akwa. Awan sa bali. Saan na ni? Buhaya! Sakmalan na kong tibuaya! Talaga saan na ka makagaraw dito'y nagbataan tito apa to? Ay, imbaglakit din ta sana ka malmas. Ayan nga tante, higat. Nakita da nga tan kan Nicolas. Ganyan. Ha? Ti udang. Uy, udang! Gayim ko nita. Ganyan kumot. Bantayak. Da kayo nga udang kan bunog. Di kaya grekyaran. Agtitinulong tayo, kitdi. Ala, saan na ka matulungan kaya matao? Di mi kabalan nga isinan. Dagita pa to nang lipit kan ka. Nicolas, ingkay kitaan. Isopay lang titulungan yo. Nagsangodan kani higanti nga igat. Nukasta, iso titulungan yo. Tarasan yo. At daak iti unag ti tiyan ti buaya. Inalun-unak ti buaya. Ha? Niigat? Iso ti sumaruno kanyak. Inalun-unak ti buaya. Ti salbaga buhaya! Data doa di tiboksit ti buhaya! Juan, ita. Ibagamon ti kayat ko amamuan. Tapno matulungan ka ang makarwar dito. Unag ti tiyan ti buaya. Damot kabala kag biyag. Oray dito unag tipog boksit ti buhaya. Abay, siga lang! No kasta? Agbati kan dito unag ti tiyan ti buaya. Daytan ti dusam. Kasla, makimuran ti unag ti boksit ti buhaya. Abay na yun! Agpasipos ang bantan! Makawikaw kan dito si ti buaya. Saan ka na makarwar? Itakan! Naglukat ti buhaya! Uray na!
Sumurutakan ka! Nagkapatmat lang tikutit, buhaya! Ay, buhaya! Paglukat ang tikutit mo, taramwarak mo! Diyak kaya tiyagyan dito nagtiboksit mo! Tekunam, jak parwaran ni igat iti boksit ko. Gayam ko ni higanti nga igat. Ano niya? May sa ti amo mi. Iswa, dita kayo. Dumadayon ti buhaya. Intugot na ti higanti nga igat. Gayam! Oh, bunog! Ang gayam na higanti nga igat kan buhaya. Ganggan na dito'y lubong mi. Kat isuda ti angol. Uy, gayam atao. Paksyatin nyo, ida. No di yung mapaksyat, ida. Papanawin nyo kumaida dito, ayan mi. Di kay madanagan. Saan mi asar dengan ida? Tinapatag ita. Kat napanagnakan mi. Asaan agapuanan ti tao, ti panagpukaw dagiti umay agdigdigos ditoy. Ay, ada iday, ni gayam mi amay sapay atao. Sikat di makatulong kan kwa na. Tapno makadukat, ijay nagbaitan ti doa abato. Sige, mapanak iti ayan na. Agsublitan iti purok dagiti tagabantay. Naskan amaamanda. Asaan apada da atao ti aking gapuanan kadagiti nagpukaw ang nagdigos ditoy. Wan, pamanagnak. Tanang itakdang ta kadagiti bangkay anasarakan iti rokib ti bato. Agsublitan iti purok dan. Ibagata tinatakwatan ka. Ang mamati da nga ta. Mamati daman kang saan? Sa nabalo. Tinapate. Ibagata tinatakwatan ka. Alpasan na. Agsublitan ton iti naggapuan ta. Agawid tanton. Saan tayo? Anya. Saan tatay nga amo? Noan niya akita ti dakes aparso at imang bilbiling kadabwaya kan igat. Ha? Pumanaw tantulaan ditoy. No matakwatan tan ti puon ken gapo ti amin. Mapantay ti purok. Urayan da talaki di jayan. Ditan gagayem tinagibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti direksyon Kirby Riliera. Sound effects Jun Rebutaso. Musika and computer recording technician Mark Molat. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipongpong!